Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbalbaliwen ni Aldrin, ket intuloyna ti panagadalna. Sidadaan met ni Uncle-na Kaloy a tumulong kenkuana iti pinansial tapno laeng makalpas iti panagadalna. Iti sabali a bangir, kalpasan ti panagpasngay ni Joy, intuloyna met ti panagadalna, ket dita a naam-ammona ni Joel. Nagbalinda nga agpagayam, ket isuda payen ti kanayon nga agkuykuyog. Iti maysa nga aldaw, simmarungkar kenkuana ni Ana a gayyemna. Dinamagna iti daytoy no adda ngata panagayatna iti baro wenno awan. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awan makunak ken ni Joel, friend. Naanus a gayyem. Ken naanus a mangisuro no adda diak maawatan idiay klasemi. Saan ngata nga agayat kenka ni Joel? Mabalin a kasta. Ngem awan pay met nasasaona nga agayat kaniak. Ket sika, agayatka kadi kenkuana? Ha? Agayatka kadi ken ni Joel, Joy? Saan, Ana. Ken awan pay dayta iti panunotko. Ta ti kayatko, ipamaysak ti panagadalko. Iti kasta, makalpasak. Ket maaddaanak met iti natalged a panggedan a kas kenka. Siguradoka a saanka nga agayat ken ni Joel? Saan. Ket ni Aldrin, ay-ayatem kadi pay? Wen, ay-ayatek pay laeng. Ngem iti kanayonyo a panagkuyog ken ni Joel, amangan no agrusing ti panagayatmo kenkuana. Kasta ngata? Wen met. Awan maibagak iti dayta, Ana. Basta ti napateg kaniak ita, ket ti panagadalko. Ipamaysak laeng ti panagadalko. Ket kasano ni Baby Aldrin a, Joy? Awan kadit panggepmo a mangipakita ken ni Aldrin? Addanto latta panawen, ngem saan pay nga ita. Saan a husto ti panagpampanunot ni Aldrin. Isu a diak kayat nga ipakita kenkuana ti anakmi. Am-ammom kadi ni Aldrin, Ana? Wen, Tito Cardo, am-ammok. Ibagam kenkuana a saanen nga agpakpakita ken ni Joy. Diak kayat nga agkitada pay. Tito? Saanko a magustuan ti kas kenkuana a manugang. Sadut ken irresponsable. Wen, Tito, idanonko kenkuana dayta. Kabaelanmi a padakkelen ti anakda ken ni Joy. Ket maikkanmi iti naraniag a masakbayan. Isu a saanen a nasken nga agkitada ken ni Joy. Ken lipatenna metten nga adda anakda ken ni Joy. Ibagak dayta, Tito. Yunay-unaymo kenkuana a saanko a kayat nga agbalin a manugang. Saan a maikari iti anakko. Kasta ti nasao kaniak ti ama ni Joy, Aldrin. Isu nga immayak ditoy balayyo. Ket nasayaat met ta nadanonka, tapno sika a mismo ti makasaritak. Wen, ammok, Ana. Saanak a maikari ken ni Joy. Naaklonkon dayta. Ngem kayatko a makita ti anakmi. Ay na, nagpintas a maladaga. Babai ti anakyo. Ay, wen gayam, mabiit laeng ta ipakitak ti ladawanna. Aha. Oh, daytoy. Kitaem ditoy cellphone ko. Ha? Ay na, nagpintas a maladaga. Ania ti impanagan ni Joy kenkuana? Aldrina Joy ti naganna. Ni Baby Aldrina Joy. Aldrina Joy? Kasta ti impanagan ni Joy. Impasurotna iti naganyo a dua. Naragsakak iti dayta, Ana. Ket, kumustaka metten? Bartekka kadi latta ken sadut nga agingga ita? Kasano a magustuannaka ti nagannak ni Joy no kastaka met? Siempre, awan naraniag a masakbayan ni Joy kenka no kastam laeng. Nagbalbaliwakon, Ana, ken agad-adalak metten. Ania a kurso? Business management. Ha? No kasta, agpadakayo gayam ken ni Joy? Kasta kadi? Ala, igaedmo ti agadal tapno makalpaska. Wen gayam, Ana. Tay lalaki a nakitak a kaduana a nakamotor. Asino daydiay? Nalabit a ni Joel, kaadalanna. Isu ti kanayonna a kakuyog. Kasta kadi? Agpagayamda laeng. Kasta ti kuna ni Joy. Aldrin, itayka pay laeng nga adda ditoy balkon. Ay, inka maturogen. Ta masapaka manen a mapan idiay garden, sakbay nga inka agklase. Pampanunotek ngamin ni Joy, Nanang. Nakitak nga adda kaduana a lalaki a nakamotor. Asino ngay daydiay? Kaadalanna kano. Ngem amangan no kaayan-ayatnan. Ania? Diak mababalaw ni Joy no isukatnak iti sabali, Nanang. Ngamin, saanak a nasayaat kenkuana. Nagadu ti nagbiddutak kenkuana. Sinayangko ti panagayatna kaniak. Ala, ania ngay ngarud? Ngem saan koma a dayta ti rason tapno maikkaten ti ganasmo nga agadal, anakko. Nanang. Laglagipem a sidadaan ni angkelmo Kaloy a tumulong kenka tapno makalpaska iti kursom. Ammok dayta, Nanang. Saanmo pay laeng a panunoten ni Joy. Agadalka pay tapno maaddaanka iti natalged a trabaho. Ta no dakayo man ken ni Joy ti agkatuloyan, di addanto maipannakkelmo kenkuana. Wen, Nanang. No dakayo ti agkagasat, agsabatto latta ti dalanyo. Ngem no saan, awan mabalin, anakko. Nagpintas a talaga ditoy park. Saanak nga um-umay ditoy. Idi la sika ti kakuykuyogko a makapaspasiarak ditoy. Uray siak. Idi la sika ti kakuykuyogko a nakapasiarak ditoy. Ket naragsakak unay. Gapu ta sika ti kaduak. Joel. Joy, sapay koma a, ta dinak kagura iti ibagak kenka. Sige, ibagam latta no ania dayta. Agayatak kenka. Joel. Idi pay la damo ta ti agam-ammo, nakariknaakon iti panagayat kenka. Ammok nga agayatka kaniak. Nariknak daytan sipud pay. Sipud pay, nakitak a nasayaatka a baro. Saanka a mananggundaway. Ken kanayonnak a protektaran. Tunggal adda pakaisagmakak. Dayta ti gapuna a saanka a linigligan. Ket nagtalekak kenka gapu iti kinasayaatmo a baro. Sika ti best friend ko idiay pagadalan. Nagasat unay ti babai nga agbalin a kaayan-ayatmo. Joy. Ngem no ita, awan pay iti panunotko ti maki-boyfriend, Joel. No kasapulan nga agurayak, no adda namnamak kenka, aramidek, Joy. Joel, pasensiakan. Ngem diak maipanamnama kenka dayta. Basta ti makunak, ibilangta koma ti tunggal maysa kas ag-best friend. Nakalpasakon iti panagadalko, Nanang. Ket al-allukoyendak dagiti kakasinsinko nga ag-abroad. Dagiti annak ni Uncle Kaloy. Ay, adda latta kenka ti pangngeddeng, anakko. Dagiti annak ni Uncle Kaloy ti tumulong kaniak. Alaendak idiay Amerika, Nanang. Ay, saanda latta a mauma a tumultulong kenka, anakko. Wen ngarud, Nanang. Ket pagyamanak dayta. Ala, sika ngarud ti makaammo. Agabrodka no dayta ti kayatmo. Wen, Nanang. Kayatko ti maaddaan iti kabukbukodak a negosio. Isu nga agurnongak para iti dayta. Nasayaat la unay. Aramidek daytoy para iti masakbayak. Nasayaat, anakko, ta pinanunotmo dayta. Ket iti panagsublik, addanton kabukbukodak a negosio, Nanang. Narigat ti trabaho idiay abroad, napateg ti tunggal oras. Kasta ti nakuna dagiti annakko nga adda idiay. Uncle. Napagasatanda a nagtrabaho idiay. Isu nga ita, addan balay ti tunggal maysa kadakuada ditoy Pilipinas. Nakagatangda metten iti dagada. Agingga ita, kaykayatda ti mangged idiay Amerika. Hustoka, kaanakan. Ngem dumtengto latta ti kanito nga agawiddan, ket ditoydan nga agnaed. Nakasaysayaatda kaniak, Uncle. Isuda ti kanayon a tumulong kaniak. Wen a, ta ammoda a kasapulam ti tulong. Tulongandaka iti panagabrodmo. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Manang. Addan ni Aldrin idiay Amerika. Ay, wen ngarud, Kaloy. Ket nasayaat kano ti kasasaadna idiay. Wen, Manang. Ta saan met a baybay-an dagiti annakko. Isuda ti makaammo kenkuana idiay. Ay, dakkel ti utang a naimbag a nakem ni Aldrin kadakayo a pamilia, Kaloy. No awankayo, nalabit a saan a nakaadal ni Aldrin. Ti kunam ketdi, talaga nga inggaedna ti agadal, Manang. Gapu ta talaga a kayatna nga isaganaan ti masakbayanna. Ay, wen ngarud, Kaloy. Ket sapay la koma ta inton agballigin iti biag, ket saan nga agbaliw ti ugalina. Ay, sapay la koma ta saan. Joy, diakon makitkita ni Joel. Sadino itan ti ayanna? Makumikom siguro. Uray siak, diak metten nakitkita. Nangruna, ket makumikomak idiay opisina ni Papa. Kaayan-ayatmo kadin? Ania? Saan. Ngem ur-urayennaka. Imbagak kenkuana nga awanen panggepko a makinobio. No kasta, kasla pinaaymon? No ita, talaga a diak pay kayat ti makiayan-ayat. Ipamaysak pay laeng ti imatangko ken ni Aldrin, Joy. Sabagay, nasaysayaat dayta. Ipamaysam ti imatangmo iti anakmo. Bay-am pay laeng ti makinobio. Anak, kumustakan? Nasayaat met, Nanang. Mangipaw-itakto iti kuarta, ket mangipatakderkayo iti pasdek. Ha? Pasdek? Wen, Nanang. Inawagakon ni Uncle Kaloy, ket isunton ti makaammo. Ala a, sika ti matungpal. Ala ngarud, Nanang, kasta pay. Umawagakto manen. Agan-annadkayo a kanayon dita, a. Ay, kasta met kenka, Aldrin, anakko. Agan-annadka a kanayon. O, iha, kasla adda pampanunotem, a? Wenno namannogka laeng iti trabaho? Kua, Mama. Pampanunotek ni Aldrin. Oh, apay, nagkitakayo kadin? Saan, Mama. Nalabit nga addaanen iti asawa. Kasta ngata, Mama? Mabalin a kasta, iha. Nasao idi kaniak ni Ana nga intuloy ni Aldrin ti panagadalna. Ket nalabit, nakalpas metten a kas kaniak. Ania ti kayatmo ita a mapasamak? Agkitakayo ken ni Aldrin? No talaga a natibker ti panagayatna kaniak, rumbeng a sapulennakami nga agina. Ket kasano no saan, iha? Kayatna a sawen, awanen panagayatna kaniak. Saansan a napateg kenkuana ti anakmi, Mama. O, sige, mangantayon. Agyamanak ta nakapagsasangotayo manen a mangan. Saan a kas iti kallabes a ditay makapagsasango gapu ta kanayonkayo a makumikom iti negosio. Wen ngarud, Mama. Joy, iha. Sikan ti pangitalkak iti negosio. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Papa? Kanito metten tapno aginanaak. Ammok a kabaelam nga imanehar ti negosiotayo. Agtalekkayo kaniak, Papa? Apay ketdin a saan? Insurokan iti rumbeng nga aramidem. No kasta, agyamanak unay, Papa. Addaak laeng iti likudam, iha. Saanka a panawan. Wen, Papa. Ala ngaruden, mangantayon, ta di lumamiis dagiti makan. Sige, mangantayo. Bayat ti panagsasaritatayo. Wen, Papa. Naimas dagiti linuto ni Mama. Iti mabiit, malpaston daytoy pasdek ni Aldrin, manang. Wen ngarud, Kaloy. Talaga a ditan ti nangipanan ni Aldrin iti matmatgedanna. Ay, wen ngarud. Talaga a kayatna a tungpalen ti arapaapna a maaddaan iti kabukbukodanna a negosio. Wen manang, ket maragsakanak unay kenkuana. Iti mabiit, addanton anakmo a naballigi a negosiante. Ay, sapay koma ngarud ta kasta, Kaloy. Inawiska ditoy a restaurant, ta kayatko nga agsangota a makan. Gapu ta maudin daytoy a panagkitata, Joy. Joel. Mapanakon idiay Amerika. Idiayakon nga agtrabaho. Nasayaat no kasta. Ket sapay koma ta masarakam idiay Amerika ti babai a talaga a maikari kenka. Sapay koma a ta adda. Ngem no ita, sika pay la ti ay-ayatek. Dayta ti pudno, Joy. Sika latta ti ay-ayatek. Ngem no agkatuloyankayo iti sigud a boyfriend mo, awan mabalinko no di ti mangaklon iti kinapudno. Nupay kasta, kayatko nga agtalinaed ti panagpagayamta. Sige. Ket agan-annadka a kanayon, Joel. O ania, imbag man ta simmarungkarka ditoy balay? Ken adda pay awitmo a sabong, ha? Wen, papaitedda kenka. Ha? Nagpipintas dagitoy a rosas. Ay na, apalanka. Ta awan man la agited kaniak iti sabong. Apay? Asino ti naggapuan dayta a sabong? Maysa nga agay-ayat kenka. Asino? Asino ti nagtaudan ti sabong? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.